La route des Bleus, elle nous emmène au lac Gamelin. Cette étendue bleu indigo, entourée d'épinettes, rappelle les images typiques des chalets québécois. Des lieux magiques qui séduisent notre imaginaire d'une douce quiétude, entourée d'une nature puissante, sauvage et protectrice. Nous poursuivons vers le fjord du Saguenay et ses montées abruptes dans une forêt boréale à perte de vue. Puis nous longeons la rivière cristalline qui méandre dans le vent lumineux des forêts. Les jeunes feuilles sont éclatantes. Elles tapissent le décor et contrastent avec le bleu cyan du lac et le ciel limpide. Au pied des falaises, nous rejoignons un lieu aux hautes énergies. Instantanément embrassés par une sensation d'émerveillement et de gratitude. Et pourtant, les brûlots nous ont obligés à prendre refuge au sein de notre tente. Nous rejoignons le fleuve du Saint-Laurent et la côte nord, le souffle impétueux de sa nature sauvage et de ses petites communautés accueillantes. Nous dansons pour inviter les baleines. Un troupeau de belugas s'invite alors pour une rencontre fascinante. Nous entrons dans l'énergie de magie, dans la gaieté rayonnante de ces êtres de l'Arctique. Sur le territoire innu de Pessamit, nous vibrons à l'unisson avec les chutes d'eau de Papinachois et célébrons cette vie en interconnectivité avec notre environnement et les esprits qui peuplent ces lieux. En rêve, les baleines apparaissent, apportant leur douce sérénité et les massages provenant des profondeurs de l'océan. Nous plongeons avec leur souffle dans le grand bleu, dans cet espace de parfaite fluidité et d'abondance. Et traversons ainsi le fleuve du Saint-Laurent et sa vie marine florissante. Les petits villages de la Gaspésie sont à la fois isolés au cœur de l'hiver, soumis à l'intensité de Dame Nature. Pourtant, une atmosphère chaleureuse nourrit la terre. Est-ce le soleil qui fait miroiter les vagues ondulantes? Est-ce les forêts qui plongent sur les plages de galets? Ou les falaises qui chutent abruptement dans l'eau limpide? Les rivières reflètent un vert émeraude, alors que son eau cristalline dévoile entièrement son lit. Les saumons les remontent pour frayer. Les orignaux se cachent dans les forêts avec les ours noirs et les coyotes. Nous longeons la côte. Roulons au son des vagues qui caressent les rivages. Les bateaux de pêcheurs s'en vont récolter les fruits de la mer, alors que soudain se dessine le rocher percé, symbolique de cette terre. Les phoques s'allongent sur les rochers, alors que d'autres partent à la pêche. Leur bébé, au pelage toujours blanc, pose un regard d'une douce innocence. Les fous bassins virevoltent et plongent dans les eaux tourmentées. Nous sommes face à l'immensité du golfe du Saint-Laurent et parfois à la merci du vent.